Дӕсӕм апрелы 1912 азы Атлантикон фурды аныгъуылд бӕлццӕттӕласӕг нау «Титаник». Уыцы ӕбуалгъ цауыл абоны хӕст кӕны 107 азы. Дыууынӕм ӕнусы ацы денджызон бӕллӕх нымад у ӕппӕты стырдӕрыл. Великобританийы горӕт Саутгемптонӕй Нью-Йоркмӕ фӕндагыл зындгонд лайнер сӕмбӕлд ленкгӕнгӕ ихын хохыл. Алы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ фыдбылызы фӕмард 1400 адӕймагӕй 1517-мӕ. Се хсӕн науыл кусӕг къорды уӕнгтӕ иууылдӕр. Мӕлӕтӕй чи аирвӕзт, уыдоны нымӕц уыд дыууӕ хатты къаддӕр, ӕрмӕстдӕр 800 адӕймаджы. Диссагӕн дзуринаг уый у, ӕмӕ «Титаник-ыл» Америкӕмӕ абалц кодта ирон лӕппу, Хъӕдгӕроны цӕрӕг дыууын дыууӕаздзыд Кучиты Мырзахъан дӕр. Фӕндыд ӕй ӕхца бакусын. Фӕстӕдӕр йӕ чызг Аннӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ, бӕллӕхы рӕстӕг лӕппу уыд науы сӕр. Уырдыгӕй донмӕ ныггӕпп кодта. Уым, уазал доны цыдӕр хъӕды уадздзагыл хӕцгӕйӕ ӕнхъӕлмӕ каст, цалынмӕ йӕ бӕлӕгъмӕ иннӕ адӕм систаиккой, уӕдмӕ. Хъыгагӕн, йӕ фыдыуӕзӕджы Мырзахъанмӕ хорзӕй ницы ӕнхъӕлмӕ каст. Суанг ма йӕ дард скӕсӕнмӕ дӕр ахастой ӕмӕ йӕ уым йӕ адзал ӕрӕййӕфта. Фӕстӕмӕ раздӕхӕм Кучиты Мырзахъан цы наумӕ бабӕллыд, уымӕ. Уӕды рӕстӕджы газеттӕ куыд фыстой, уымӕ гӕсгӕ «Титаник» уыд горӕты ӕртӕ тигъы дӕргъӕн. Ӕрмӕст йе змӕлынгӕнджыты бӕрзӕнд та уыдис ӕртӕуӕладзыгон хӕдзары йас. Науӕнгуырын Белфасты уынгты ластой дыууын ӕппӕты тыхджындӕр бӕхы, ахӕм стыр ӕмӕ уӕззау уыд. «Титаник» чи сарӕзта, уыцы компани йӕ хуыдта ӕнӕныгъуылгӕ бӕлццӕттӕ ласӕн. Бӕлццӕттӕн тас кӕй ницӕмӕй уыдзӕн, ахӕм зӕрдӕтӕ сын ӕвӕрдта. Фӕлӕ хъысмӕтмӕ ӕндӕр пълӕнттӕ уыд. Цалдӕр мӕйы фӕстӕ ног нау йӕ фыццаг рейсы ихын хохимӕ хӕрхӕмбӕлд фӕугӕйӕ фӕдӕлдон ис. «Титаник-ы» рахиз фарс 90 метры уыд скъуыд. Науы пырхӕнтӕм денджызы бын суанг 1985 азмӕ вналгӕ дӕр ничи бакодта. Уыцы аз сӕ ссардта денджызон археолог Роберт Боллард Канадӕйы сакъадах Ньюфаундленды раз. Фӕстӕдӕр ӕнамонд науы тыххӕй фыст ӕрцыдысты дӕсгай чингуытӕ, сӕдӕгай уацтӕ ӕмӕ очерктӕ. Кинонывтӕ дӕр ыл систой цалдӕр. Фӕлӕ сӕ тӕккӕ зындгонддӕр у режиссер Джеймс Кэмероны куыст. Кинонывы бюджет уӕды рӕстӕгӕн уыд ӕппӕты фылдӕр. Бахардз ыл кодтой 200 милуан доллары. Дунейы киноныв цы ӕфтиӕгтӕ райста, уымӕн та 12 азы ӕмбал дӕр нӕ уыд. Зӕгъын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ ма киноныв сӕвӕрдта ӕндӕр рекорд дӕр. 11 номинацийы рамбылдта Оскартӕ. Мелодрамӕйы жанры та нымад у хуыздӕр кинонывыл.